Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгэ Бүлүү өрүс үрдүгэр турар буолан, олохтоохтор санаатылар да муус аннынан балыктыы түһэллэр. Сааскы уулар иннинэ бүтэһик балыктааһыҥҥа улаханныын-кыралыын күргүөмүнэн тахсан бэйэтэ бырааһынньык курдук буолла. Бу уол оҕону кыра саастан булка-алка уһуйааһын биир көрүҥэ буолар. Оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн булка дьадьааччы, инньэ биэс саастаах эрдэхтэриттэн куобахха батытын ытыы батыһааччы уонна балыкка муҥхаҕа дьадьааччыбын куньуурга. Онон уже оскуола бүтэллэр бээлэрэ балыктыы куньуурдуур буолбуттара. Уонна бээлэрэ куста Куска, илимҥэ эҥин барытыгар дьадьааччы оҕолорбун. Антон тоҕуспар бара сылдьар диэбитим. Мин паспорга барсабын. Онтон Хоро нэһилиэгин аҕам саастаах олохтооҕо Валерий Иванов бу күрэххэ халлаан тымныытын, тыалын аахсыбакка кыра сиэннэрин илдьэ кэлбит. Уол оҕо туохтан да толлубат, булугас-талыгас буолуохтаах диир ытык кырдьаҕас. Маннык күрэхтэр мэлдьи бара туруохтаахтар уонна оҕолорго кинилэргэ оттон биһи уоппуппутун кинилэргэ хайдах бултааһыны үөрэтиэх тустаахпыт. Балыктааһыҥҥа интэриэһи тардар дьону көҕүлүүр инниттэн тэрийээччилэр саамай улахан, саамай элбэх балыктаах, саамай кыра балыксыт онтон да атын анал аат иһин киирсэргэ ыҥыраллар. Бу сырыыга байанайдаах балыксыт Дьулус Кылыяров барыларыттан элбэх балыгы баста. Манна олороммун син ыла сатаатым. Дьон буок хайата үлэ хайыы. Куота курдук хайаан Диэн ким хайа хаама колбут элбэх хуйу олороччубун. Бэйэм да сылдьан. Постоянно киирэн өлкөлөөччүбүн. Маны тэҥэ кэлбит дьон хамаанда тэринэ охсон көрдөөх-нардаах эстафетаҕа кыттан эттэрин-хааннарын сылыттылар. Көмүс хатырыктаахтан үөрэн астынан аны күһүҥҥэ диэри муус аннынан балыктааһын кэмэ түмүктэннэ. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.